Thi jong le Pathen a. Amen. Ei damsah jong ama a. Amen. Ama dei lam lam in um tan kati. Hallelujah. Ka tao in. Amen. Long chut chut in ka tao in. Pa in ka pu jong. Ahung kit ni hung tao nang man pi kit le. Tun ka dam ta. China chun Pathen thangvah u te. Amen. Ti hi. Ati nom hi. Tua pat na neh kholou kit neh jouse nga a. Thin na hin ko man dinga ka kile. Sa theng lou jong neh lou ding kati ta. Tua hi baptize bol ding kati tai. Amen. Hallelujah. Jong ka kigel ta. Teng la insunga hi. Anom nom adei dei, mi te nom nom ju bol ding te. Adei dei nom tan ti kei vang Christa a dinga hing tan. Amen. Amen. Teng le insunga ka nu te ka pa. Nangni jong na neh na don hon nga in lang. Pathen bel tau te. Hallelujah. Amen. Ti um um le chonsetna ei thai vang. Amen. Nang jong kigel, kigel hon in lang. Lut khom u tin. Pathen thu sei khom u tin. Amen. Tin thon kan ti mo na nang. Amen. Nangni jong. Mo mo pen ta jong. Ken thon te non chu. Nangni jong gel hon in. Ti um um le chonsetna ei tha diu. Amen. Teng le, ka pi le ka pu jong ei khohsah in. Phat seh in taona nung manpi. Tuni chu ka hana dan dan. Ka hung kigel in. Ka mitlhi long chu chu in. Ka bol khen nung Pakai nei ngaidam in. Ti kom to to le ka nung kote ka suhgen. Thei sang in ka hinna la tan kati. Amen. Ti sun ka taon Pathen koma. Pathen jong ka taona sang in, ei damsah in. Tua pat na hi, thin hin ko man di kati tai. Su ka sei nom e. Amen. Hallelujah. Pa um lheh jeng e, Pathen loupina chang hen. Pathen phattheina boh hen o kai. Amen. Van gam.